Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa aineenany'a na Akenya wakyumwa ũkĩte na kũnengane mwolooto mweũ ĩtina wa kwĩthĩwa aneenanisye na ene nthĩ mwainĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu. Aineena ũthaithinĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kauntinĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaelesya kana akatavya ene nthĩ kĩla wĩthĩĩtwe aikũnĩkĩla ũtongoinĩ mweũ, kya mbee kũvetangwa kwa ndĩvi sya nyũmba sya thooa mũnini kana housing levy, vamwe na mavalũa ma ndĩvi kana payslip, na kĩla ũkwasya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩthĩĩtwe ĩyũyĩa ene nthĩ. Octobius Mbithi ena maũvoo. Mũnini ũũ wa tene wa mũsumbĩ aineenea ũthaithinĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaũnti ya Murang'a, aweta kwĩ wakyumwa tũendete nũkethĩwa ainengane livoti kwĩ Akenya kũkonĩa mawoni ala wĩthĩĩtwe aikolany'a nthĩnĩ wa mbũmbano kĩvathũkany'o sya kwosa mawoni ila wĩthĩĩtwe alanĩtye kuma mwaka mũvĩtu. Nilikuwa nimeahidi ya kwamba by December, by January 31st, nitakuwa nimesanya maoni ya watu wetu na vile wataniambia nitoe mwelekeo yetu ya kisiasa kuendelea mbele. Natoka kuomba msamaha, nimechelewa kidogo kwa sababu maoni imekuwa mengi sana, na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje. Ama mungetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu, na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo, lakini tariki 9, Sunday coming, ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Na tena hatutaki kukimbilia kwa sababu hatutaki kufanya makosa. Kya mbee kĩla Gachagua ũkũweta silikalĩ yũkĩte ĩkanenga mwanya silikalĩ ĩla we mwene ũkethĩwa nthĩnĩ nĩ kũvyaĩa ĩtheka koti ũla wĩkĩwe Akenya wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini, koti ũla wĩsĩkĩe ta housing levy, na kũseũvĩsya Akenya mũsaala ũla we ũkũweta ũsũnĩtwe vyũ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. And the new administration we are working on, our first responsibility will be to rescue the payslip. It will be to restore the dignity of the payslip and the payslip holders. So mi nataka kuuliza wafanyikazi wote wale wako na payslip, both in the public and the private sector, much as you are suffering, much as you are having a difficult time, iko matumaini mbele. We are going to deal with this situation politically. Zile kodi kama hii ya affordable housing tuitupilie mbali, turudishie mfanyikazi hiyo pesa yake, akajenge nyumba yake kwa nafasi yake. Gachagua nĩwathingĩlĩla kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũtheetw'e nĩ kũlikĩlĩĩlwa kwa mĩsaala ya Akenya nĩ silikalĩ na kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno, atũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe ĩikenga Akenya na kũmavena kĩla kĩnini metĩĩyutĩa vandũ va kwololoesya mwene nthĩ mĩkalĩle. Bottom up economic transformation agenda ni ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Instead, ile kidogo walikuwa nayo kwa mfuko, serikali ikaingia kwa mfuko ikatoa. Si ndio ilifanyika? Maũndũnĩ makonanĩtye na Akenya kũtekwa nyala na kũawa kwa ala meũkosoa silikalĩ, mũtongoi ũsu aweta no ũndũ wa mana President William Ruto kwĩthĩwa ayĩlitya kana no kwĩw'ĩa tei ene nthĩ ma nthĩ ya DR Congo kumana na kaũ ũla ũendee nthĩ ĩsu, o esĩ nesa nowe wĩtĩkĩlĩtye ũsangili na syĩko ii sya kũtekwa nyala kwa Akenya iendeea. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Serikali imetafuta criminal gangs hapa wachafue hapa Mlima Kenya, knowing very well ya kwamba hawa vijana hawatakubaliwa na vijana, na wanataka hiyo vijana wapewe pesa walete fujo, ndio vijana wetu wajipange wapige hawa, ndio watuchekelee Wakikuyu wanapigana. Kama sasa walikuwa wanapanga ati watume hapa kuharibu kanisa, sasa vijana hapa wakajipanga, lakini hawakukuja na wamefanya nzuri, because that they should not be misused. ndio wakija wapigwe na vijana yetu. Sasa rais akikunywa maziwa pale na watu yake ile inaitwa mursik, wanacheka ati Wakikuyu wanapiga. Kwa ngalĩko ĩngĩ, Gachagua aivũthũanga silikalĩ maima kwa kũtũmĩa naĩ ilovia sya mwene nthĩ kwonga ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya nĩ kana kũmevaasya kwondũ wa kula sya mwaka wa 2027, vandũ va kũtwaĩĩsya maendeeo kũtũmĩa ilovia isu. Nĩ ũla wakany'a ene nthĩ ma Mount Kenya mamanye meosa ilovia syĩ na ũvuku. Wale tumeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen. Watu wanabebwa hapo, kila mtu ngiri 10, 10, 10. Nendeni mchukue pesa. Lakini mkuwe careful na hiyo pesa. Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000, kwa sababu huwezi maliza peke yako. Ukifika Embu, ita marafiki, mkule hiyo, mumalize hiyo pesa isifike nyumbani. Inaweza dhulumu ile pesa yako umetafuta na jasho. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi.